tun tuma chuan khovelina mi ro pui tia soirang to turte jingami Socrates le Aristotle tena tirko pola tedena anin anna an thupui ken in ang rang takan soidona ni pakhatna chuan thu tak zonna ani a Socrates le Aristotle te khat he khovel zia le ani na a thu takha anjong na sa ema pola po in khovel thu tak ain pathian thu tak Isu Krista kha azonga amu nuwa midang hlena apuang dar na sa ani panina chuan taksa le tharau Socrates chuan taksa hi tharau bom prison angin asoya pola po in heleya kan taksa hi reilo te ta na kan chen na tham tent angin asoya kan thi nuwa tharau le taksa tharro puizok kan nei tur thu asoya ni pathumna virtue nungchang tra Greek mi fing te khan nungchang tra virtue nei hi hlo tin na berani anti a pola po in ring tu nu na chuan tharau ra mangai na te lim na te in rem na te le adang te alan chu nge angai thu azir tir thrina ni palina chuan in thunun na Aristotle mi fing chu a in thunun tok a in thunun na ka a balance turani tin asoya pola po in Olympica tlan bi te kin thu mangin vanram lo mandong tur chuan mani in thunun self control apoimo zia asoya ti sami tena in tlan siak na an beya rim takan thok angin terko pola hian entirna amangani pangana taksapeng metaphor Aristotle khotlang hi taksapeng sang kan kut kan ke kan lung le adang te thok ho angin entirna na manga pola po in ko ran chu Krista taksa ani thu le mitin hi peng sang kan ni thu Corinthon khat bung som patya asoyani parukna region logic mandan Aristotle hi logic thil ngai tu dan dik siam tu a an ngai thina pola po hian ale khathona abikin rom le khathona kan fing tak felfai takin chanchin tra ashil fi thina ni pasari na zalen na tak Socrates san thu tak hriat na chu ril rosalen na ani atia pola po in sual boya kan omna tanga Krista wanga zalen kan ni na kha athuk laimu pakhat ani man ropoi mo logos Greek ho kan logos si khovel thunun na le rem na vong tu reason ani tin an soya pola po in isu chu thu logos ani thu le engkim ama wanga lo oma che kan ni thu azirtir na sa hle pakwana education in zirtir na Socrates sakha zirtir tu ani a pola po kha chanchin thra zirtir tu ani an pani hian zirtir na mangin mi te ngai tuana an thak na sa thin hle ani somna suffering Socrates san thu tak asoya wangin thi tura shemani a pola po in Krista chanchina soya wangin lung ina voi tam takatanga hre ator chu pathian tana ro puina achan ve tura arwat ani som pakhatna khuale tuitra Aristotle ma niram tana khuale tuitra ni angai poimo lain pola po in ring tu te chu sarkar thu oi turin ashila ma se an khuale tui tak chu van khuale tui anni thu ashil na sa hle som panni na mi hring thiam lo na Socrates san ama le ama a in hriat na self awareness angai poimo lain pola po in ama thiam na le theina ain pathian khongai na chau arin chan zia asoi na sa hle som pathum na moral responsibility an pathum hian mi hring te hi mani thil tia mo phurtu kan ni an pom vek thu Socrates ate tin tirko polate tin chumi pialama chuan Aristotle te hian an soi vek ani sompali na mission Socrates sakha Athens ko thera mi te ti har turin akal kual thina ni kha pola po Asia le Europe khopui sang mi te nena harna chanchin thra thlen turin azin kual thina ni kha sompanga thi na ma chondan Socrates san thu tak wanga thi chu poya tilova voina ka tharawa zalen don ti na soi hialani ka
pola po in katan chuan nun hi kristani a thi po lok na ni ti in Philippia khan alo soi hial bok ani heng mi fing pathum Socrates ate tin tirko pola te tin chumi pia lama chuan a chanchin kan soi ban lo tun tuma nge po a chanchin uluk le chip chiar taka kan soi Aristotle te hi khovel hian angai hlu ema chu wang chuan Socrates ana he khovela thu fing tak alo soi te han ngai thale ta ila chu chuan Socrates a fin zia hi a chanchin la shelo te po thei kan ni a kan fe le zual ome chumi nuwa chuan Aristotle thu soi fing zual te kan tar lang le don ani Socrates hi Greek mifing philosopher ming thang ber te zinga mi ani a abik takin tirko pola nen hian an hun ton le anin zirtir dana in anna tam tak an neya Socrates ana zirtir thin te chu mifing ber kani na chu engma ka hriat lo zia ka hriat hian ni ti in asoya mithiamin ti tak te kha zo na kha azota atopa chuan engma an lo hriat lo zia a hriat chu tir le thina chu che chu tirko pola po in ama fin na le thiam na kha nom ne rabbis angaya pathian khonga ina chokha a chuan ani thu a soi fo ani ka Socrates chuan taksa hi tharau tan in prison angin asoya thi na chu tharau tan zalen na ro puit zok le thut tak muna an kalna manro ani thu asoya tirko pola point hele kan taksa hi thlam ten tangin asoya kan thi nuwa kan taksa thar ro pui zok kan nei tur ro pui zia asoina sa hle ani Socrates a zirtirna lian tak chu mi in thiltra a hriat chuan thiltra atimayang thil sual kan ti na chan chu kan hriat lo na ignorance wangani ti in Socrates akhan soi thina pola ero chuan thiltra kan hriat po a kan ti theilo na chan chu sual keimania wangani ti in asoya chu Isua Krista mang chofa ti dam thei chu sual chu ne thei ani thu asoya ni Socrates chu Athens kwa a thalai te real ruti chiale pathian dang bia a pu in hlotha helmlock in tirin thi tirani a lau mi lovin athu tak puan chu thin awangin an pu na chu apom thlaka thi phani kha pola po chanchin thra thu tak apuan zara wangin ti du da na atoka atopa chuan martar lo ni ta hiala an pani thi na hi hlok na le zalen na angin he khovela te hian kan mutheya an ro puina po kan hria ani kha tirko pola le Socrates ro puizia kan soi chamchi a Aristotle ro puina te ril na te toifelte in kanan soi vele dona he video toite aro hi chuan chip chiar takin Aristotle te Socrates ate chanchin ni kan soi thei don lo ani Aristotle hi BC zathum somre palina tronga BC zathum somni patni inkara Greek mifing mingthang Plato zirtir tu le Alexander the Great zirtir tu ni a khovel clear dan le science kalmang din tu poimo berta zinga mi ani tirko pola nen hian thil tam taka an zirtir na hi in ang a oma chung te chu virtue ethics nung changtra Aristotle chuan nung changtra hi zirna chau nilovin ti than habit nei masak atanga intranani ti in asoya pola po in ring tu te chu tharaura nei le nitin annuna lan chua tir turin a fui cham chi thina ni tin the body metaphor taksapeng Aristotle chuan khotlang emo khwale tui emo hi kan taksapeng sang thok ho angin ate kina pola po in ko ran chu Krista taksapeng sang le na sang nei ma se taksa pakhata inzom vek angin atar langani logic le rhetoric Aristotle hi logic le persuasion mi min theina din tu ani tin an soya pola poina le khathona Greek khaurin chan enthymim tian soi logic manga thil hril fiana amang war hle a midang tek minnan kha thu ka apoimo thina ni insum theina Aristotle chuan thil reng hi alutuk excess le atlem lutuk deficiency in kar alai tak golden mean hi a thaberani ti in asoya
pola point engkima insum self control poimo na asoi war hle ani purpose Aristotle chuan thil siam reng hian chan purpose an nei vek ti in asoya pola point thil zong hi pathian siamani awangin chan le wang ne siamani vek tu soin ama isuata na siam kan ni tu asoi war bok ani tun tuma chuan mifing miropui pathum Aristotle Socrates ale tirko polate chanchina tranga thilin angtlang anthuken thumun nia kan ngai te khamichina hang kan han du tok le phot don ani kan channel hi try ti ni chuan min lo like saka min lo subscribe ngai turin kan ngen che a tin midang tena he video he channel an lo share ve theina tan min lo share sak turin kan nge na che clear tu le ngai thatu zong te in zawain hun man nuam fek ule